Hello, Nagaland Free Blood Donors Group, give the gift of life. Etu moi aro ekta dali dibo. Etu tu awareness video ase de. Kile etu awareness video ase koile, ajikali blood la scam bi ja ase. Aru etu blood donor la ki scam ja ase koile tu, kunba para blood donate kuribo koi kena phone number, patient khan la naam dise koile tu, etu kunba unwanted social elements khan na, tai khan para apni khan la phone number loi kena apni khan ke ami blood dibo, morom para poisa pathabi, bhara pathabi, bhat khabo koina poisa dibo koina enika ki ki mangibo de. Aru dia piche te aru mangibo na. To etu scam te naphasibo karne apni khan ke awareness create kuri ase. Ami nijor bi etu duibar phasise. Aji bi din bhar blood dibo kena rukhise, aha nai na. To moi etu kile dali ase koile tu public la awareness. Kile man hospital te thaka khan tu, tai khan tu serious patient thake tu. To emergency lagi jai, to enika thoka baji hoise koile tu manu khan tu phasi jai na. Aru ketiaba etu group tu Nagaland Free Blood Donors Group tu etu kile create kurise koile tu hospital te thaka manu patients khan ke blood kun lagi ase, family members khan tate Facebook te post kuri dibi. Facebook te post kuri dile, Nagaland te bi blood donors dia manu bishi ase, WhatsApp group khan bi ase na, hoile bi Facebook te tu maximum number thake tu, ajikali WhatsApp group te tu 1000 ja ase, hoile poila time te tu 2-3 years back te tu 250 manu thake tu WhatsApp te group te na. To Facebook group te tu ki ase koile tu 5000, 10,000 members thake. To apni blood lagi ase koina post kurise koile tu manu khan kunba khan tu Samaritan nohole tu blood donate regularly dia khan, ami khan nishina blood group match hoise koile tu voluntarily ahi kena die. To etu platform create kura bi poisa noloi kena free pra donate kuribole etu create kurise de. To apni judu Isor ke jane ase, apna mon te conviction ase na, manu la life bachabole mon ase koile tu eku expectation nathakibi. Just go to any hospital wherever there is need of blood. Aru kunba para post kurise koile tu just go and donate your blood. Aru kun khan etu crime khan kure, Naga manu khan bitor te bi ekta duita thakibo. Previous years te bi moi enka encounter hoise. Kunba para complain kurise na. Hoile bi Facebook group ase, iman manu ase, kot bisar thakibo? Etu fake na genuine na ki ase koina na. To etu khan post kura manu khan he tai khan hoshiar kuribo lagibo. Kile man apni tai khan blood dibo koina rukhi rukhi thakile tu poisa tu iman matter nai na. 1000 hobi, 2000 hobi, 3000 hobi, 500 hobi. Hoile bi main tu patients khan tu tai khan la life te khili ase tu. Blood pabo koina rukhi rukhi thakibo, to tai khan aro alternative na bisara hoi jai. To tate patients la life tu risk kuri diye to. To kun khan enka scam kura ase, asol tu etu khan ke FIR dali kena police dhoribole paribo na. Hoile bi aji la case tu FIR tu nadalibo. Hoile bi tai ke tu warn kuri dise, tai ke message te bi pathai dise, WhatsApp te bi pathai dise. Aro WhatsApp group te bi circulate kuri dise. To police khan dhoribo na dhoribo najane. Karan poisa bi pathai dise moi de. Hoile bi poisa pathai la tu serious nai na. Hoile bi main problem patients khan ke false hope di kena rukhabole dia tu etu bia ase, galti ase na. To alag khan ke bi enka kuri thakibo. Kile man blood laga khan tu tai khan panic hoi kena laga para WhatsApp group te bi dalibo, Facebook group alag alag te bi dalibo na. To scam na scam nai koina tai khan najanibo to. To rukhi rukhi thakibo. To alag jaga te nabisaribo tai khan na. To enka kurina scam hoise koile tu poisa la tu charibi. Na hoile bi false hope di kena rukhia time te manu muri jaile. To etu scam kura khan ke na asol tu dhoribo lage na. Aru police khan dhorile bhal ek kisim te. Moi Facebook group te dal dibo. To tai khan etu number bi dal dise moi. Ekta manu scam kurise ami khan ke na. Abhishek Kumar koi kena. To tai Aramal te thaki ase koina Nagamese bi olop olop koi naki. To hosa na misa ase ki jane. Aji bi hospital te rukhi thakise duibar hoise de. To tai bi etu video sai thakibo. To moi tai la WhatsApp te bi pathai dibo to. To etu nishina tai alag ke bi scam kuri thakibo. Aro previous years te bi kunba enka Kohima te bi scam kurise koina ekta maiki para Facebook te post kurise. To etu manu ke bi moi dhamki di kena etu piche te tai maaf mangise na. To enka complain ahi thake. Hoile bi Facebook group ase, moi etu kun scam ase, kun fake ID ase, etu khan ami khan admin khan check kuribo napare. Ami khan bi etu voluntarily kura ase na. To etu nishina apni khan jete enka problem face ase koile tu awareness karne moi etu video dal di ase. Aru kali porsi ekta database banai sabo. Time paise koile sate aru ami khan khota kuri kena. Aru etu group tu etu nam kamabole nohoi, NGO registered bi nai, eni enka cholai thakibo. 2015-16 para chola tu aji tak chola ase, almost 9-10 years hobo. To kun blood lagi ase tate post kori dibi. Aro jitia apni blood donate kori ase koile tate apni la phone number aro blood group tate dali dibi. Kotha kotha moi tu O plus ase, example na. Mister Akavian Jumomi, blood group O plus, phone number 7005170189, regular blood donor. Aro address na, Khubor town, Dimapur, Niuland district, Nagaland. Enka kurina likhi dibi. Kile mane Nagaland te 16 districts ase de. To almost all the districts te PHC ase, sub primary health center ase, sub center ase, aro district hospital ase. Dimapur khan nishina civil hospital khan nishina na. To tate bi blood lagi jai. Aro private hospital to Kohima aro Dimapur te bishi bhag ase. To every hospital te to blood lagi jai to. To tate apni khan blood donate korile bhal, free pa na. Aro jita apni blood donate koribole mon ase koile tu moi ke WhatsApp kori dibi, morom pra. Moi la number dibo moi, 7005170189. Kile mane patients khan time time te alag alag patients moi ke phone kore na, blood lagi ase koina. Kile mane ami group khulise koina tu dikhise tu, ami time time te post kore. To time te database likhi dibo, database banai dibo, PDF format, photocopy banai di kena kun blood lagi ase tate ami circulate kori dibo tai khan la WhatsApp te. Tinga kuna blood lagi ase tate pathai dibo, tai khan nijor call kori lobi na, blood alag alag. Kile mane etu moi bi headache lobo napare. Ami bi alag kam bi ase na. Hoile bi ami khan la friend circle bhitor te thakile tu etu eni di dibo na. Hoile bi iman number tu moi bi memorize kori naparo aro hodai tu file loi kena birabo napare. Hoile bi para tak tu birabo file loi kena. To apni jitia regular blood donor ase, poisa nohole bi kote kote blood donate korile bi aro donate koribole mon ase koile moi encourage koribo. Apni college student ase koile tu blood donate koribi. And if you really want to donate blood and if you don't know whom to donate, na, exchange koribole bi najane koile tu moi la number tu eni bi, I would love to dedicate myself in this field. Eku pai bi nohoi de, tangka sangka pai bi nohoile bi Isor la kam kura ase etu bi. Khali missionary khan, pastor khan ekla Isor la kam nokore na. To moi database banai dibo, laptop pra henga kuna, kun kun khan naam, serial number, address, age, phone number khan ami ke pathai bi, apna blood group khan, address. To moi etu ekta PDF banai di kena, print out kuri kena, file banai kena, page 1, page 2, page 3, page 4 banai di kena, kun blood lagi ase, phone kurile etu WhatsApp te phat phat pathai dibo. Blood laga khan, tai khan ke phone kuribi, blood donors khan ke na, ami apni khan ke data pathai dile. Tinka hoise koile tu, kunba khan tu di kena thake, kunba khan na di kena, available, recently di kena bi thakibo kunba tu na. Tu nishina. Apni khan tate Facebook te bi nijor bi post kuri kena lagai dibi. Ami iman man blood group ase, ami donate kuri man sole. Then somebody will call you up directly and ask you blood. And one more thing, kunba para apni ke blood dibole ase koile poisa mangile tu jan jabi, tu scam ase koina. Poisa bi napathabi, ulta dhamki di dibi, warning di dibi na. Aro police ke bi report kori dibi. Tai scam ase koina janise koile. Kile mane manu la life to kheli ase to. Poisa tu iman matter nai na, hoile manu la life false hope diye, etu manu la life lote kheli ase, etu khan tu mistake ase. To aji ami bi scam hoise, duibar hoi ase. To moi etu asol te video nabonabo bhabi ase, hoile bi public la awareness karne banai dia ase na. Aru eni banai dia ase, because some ignorant public will be fooled. And I don't want them to be scammed and fooled. Aru hopeless situation te gusibole dibo mon nai. Kiman bimar manu khan toh mon dukh thake toh. Moribo na jinda hobo enka mon dukh thake. Toh enka time te aro scammer khan pra tai khan la dimag ghurai dile, toh manu heart attack bi hoi jabo toh. Toh etu enka life nakhelibo lage. Toh etu kuntu moi ke aji thokaise duibar, tai bi etu video sabi na. Toh change kuribi etu kobo. Ta alak khan etu scam nohobi de. Aro ami aro encourage kura ase, 2026 year tu apni khan para tak tu manu khan ke blood donate kuribi. Nagaland te ekta manu ahibole ase. I think he has donated blood more than 126 or 27 times. To Nagaland te ahibole ase tai. Maharashtra te thake naki? Ami ke aji call kurise tai. To tai February te 6, 7 te Nagaland te ahi kena tai disabled manu ase de, world record holder. To tai Nagaland te ahi kena blood donate kuribo ase. Moi tai la naam pahori jaise. Moi sai sabo WhatsApp te. Tai ami ke pathaise. Prakash M Nadar, Blood Man of India koi kena tai 127 times blood donate kuri loise. Aru tai disabled manu ase, theng bhal nai na, wheelchair te birai. 90% disabled individual. Aru tai 26 state te blood donate kurina jaise, five Union Territories of India. 127 times blood donate kurise de. Tai 33 years old ase. Paralyze hoi, etu disable hoi kena bi tai 127 times dise koile tu moi aka bi nishina moi eight times dise. Hoile bi kitaba tu bui khai dibole na. Hoile bi apni khan ke bi encourage kuribo, dibi blood tu. Because it will save somebody's life. Because blood is very precious. Blood bank te bi kitaba tu stock nathaka hoi jai na. To life save kuribi, etu kobo. Aru etu Dimapur te ahise koile by chance jai kena receive kuribo. Apni khan bi ahi kena log kurile bhal na. Aru tai ke bi encourage kuribi, photo soto lobo koile bi lobo. Kuntu hospital te loi kena jabo sabo na. To etu ase de. To I want to encourage you all, please donate your blood. Aru moi apni jitte blood donor hobole mon ase, you don't know whom to find to give patient na, to give your blood to a patient, please call me anytime. Anytime nohoi, hoile bi moi ke WhatsApp call kuribi. Moi profile data maintain kuribo file. Aru etu ami bi manu ke pathai dibo. Tai khan hi direct apni khan ke phone kuri dibo. Aru blood donate kura ase koile blood nabikabi de. Blood nabikabi, free pra di dibi morom pra. Aru eni bhara sara lobo koile tu etu ki ki la tu ORS sores fruits khan khabo koile tu dile tu eni khai dibi na. Hoile bi blood tu nabikabi. Aru free pra dibi etu platform tu, etu platform tu voluntary ase. Eku poisa charge kora bi nohoi na, ami etu video banai bi etu moi la time khai dia ase na. Hoile bi for a selfless service. And I want to encourage you all to do the same, because there is blessing in giving blood. And if you really want to encourage others, alag ke bi blood dibo koi kena apni encourage kurila ase koile tu, moi nishina video banai kena dali dibi etu group te. Etu ase. To let's make Dimapur, Niuland, Chümoukedima, Kohima and other rest of districts blood available districts. Enka likhi dibo. Thik ase koile tu, achanak manu bimar hoise, accident hoise, ki ki hoise koile tu, doctor khan bi phat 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 blood lagabole diktar nohoi jabo. Blood bank te bi available hobo lage. Etu ase. Thank you so much. God bless you all. With regards, Agave Njumomi Naga, Nagaland State, one of the admin, Nagaland Free Blood Donors Group, gift a gift of life. Thank you.